Kia noho tonu tātou ki te kōwhiringa pōti, engari ka huri tātou ināianei ki te rohe o Te Tai Hauāuru me te tūtaki atu ki tō tātou whānau tuawhā mō ngā take pōti. Anei te pūrongo a tō mātou karere i roto i taua rohe, arā, te rohe pōti o Te Tai Hauāuru, a Jasmine Pearson. Koinei te korōria o te whānau McKenzie o Tokoroa. He whare whai tikanga, he whare whai reo Māori. Kai te kura kaupapa a Te Aonui me Paki Ōhewa. Kai te kura auraki a Te Maia. Ko tō mātou pōtiki, ko Rangitairi, kei Te Kōhanga Reo Tuatahi o Tokoroa. Āpiti ki te tiaki tamariki, kei te whakahaere a Mel i te pākihi whānau. He kaitūao ia i te hāpori, he kaiāwhina hoki i ngā mahi kokoraho tiriti o Ngāti Raukawa. I ngā rā whakatā, kāre kore ka mahi tonu māua ko Chris. Kāre māua e tino kaha ana ki te pāti, ki te inuinu, ki te aha rānei, ērā momo. Nā whai anō he kaiwero nui mō te mātauranga me te ako. Tērā tana kōrero ki au, mēnā he ana koe te Tū ki taku taha me ako te reo Māori. Rāua tahi i tipu ake i te whare kaitautoko Reipa. He kaimahi mīra ngā mātua o Chris i mua. Engari ko te Pāti Māori tā rāua kōwhiri i tērā tau pōti. Te Ahai, he Māori, he take Māori, e kaha tautoko ana māua i ngā mea Māori, tērā noa iho, engari i ēnei rā kua āhua huri whakaarohia ki ngā tino pire E kaha tautoko ana tērā pāti. I tēnei wā he whakaaro anō ō Chris mō tana pōti pāti. Maumau taima te noho ki roto i te whare paremata mēnā torutoru noaiho ngā tangata i roto i tō pāti. Nā reira, i hoatu au taku mea pāti ki a Reipa. He wero nui hei whakarerekē i ngā whakaaro o tēnei whānau Kia Tariana Turia. Engari he wāhanga hou pea mō tētahi pāti Māori hou. E kāo, e kāre mō mana, he tauhou tonu rātou ki tēnei mea. Heoi, kei te tatari tonu hoki au ki ngā tino take o te pāti mana. Ko te oranga o te hunga taiohi o Tokoroa te take nui ki ēnei mātua. I tēnei wiki tonu i hinga te tokorua o ngā taiohi ki te mate inu, ā, I inu pea, i taraiwa, i tūtuki ki, ki aituā. Ana, i ngaro māua tokorua o ngā taiohi o tēnei hapori. Mena ka tupu ake te tamaiti i roto i te mātauranga, ka taea ia te whiriwhiri tana huarahi. He whānau ka whāia e Te Karere i roto i ngā wiki pōti e haere ake nei mō te rohe o Te Tai Hauāuru. Jasmine Pearson, Te Karere.